A dyma ni, y dosbarth cyntaf i'r Bustach Biff Ifanc, y baby beef. A mae dau brwt y beirniad wedi gwneud I benderfyniad, dwi'n meddwl, a Eidon Wendy Morgan efo Caryl, merch Wendy yn I ddangos y dwi'n meddwl sydd yn y safle cyntaf ac sy'n mynd I fynd â hi fan hyn yn dyfed, Denli. Ie, siwr o fod. Mae'r ddoi gyntaf eitha tebyg gyda. Ydy, ma nhw. Yr ail yn bach yn rhwmach, felly, ond doi Bustach bach da, nad o'n hynna. Mae yn ôl efo Aled Roberts. Fe sydd yn dangos yr anifel coch yn y canol. Mae yna gynrychiolaeth o dros Gymru gyfan. Mae Elgan Evans o Tŷ Nant, ger Aberystwyth yma, o Dal y Bont. Mae nhw'n dod o o'r gogledd o Ynys Môn. Ond ar hyn o bryd, yr Eidon, sy'n mond wedi teithio o Lanafan ger Llanelwedd sydd yn y safle cyntaf. Dion Hughes wedi'n drws nesaf. Ni'n gweld dau brwt yn cael ei ddwylo ar yr Eidon bach yna nawr yn eiddo I Dion Hughes a'r deulu. Tŷ Nant, Tyson Fury yw enw hwnna. Tyson, oedd e, enw. Ie, mae wedi gorffen de. Ond mae e wedi wneud I waith a'r penderfyniad wedi wneud a Bad Habit. Bad habit, Denli, wedi hwnna. Wy fe, mae enw'n da. Ond mae wedi cael habit bach da o ennill. Mae wedi dechrau ar habit da iawn. Os wedi de. A Caryl yn wen o glist i glist, dwi'n siŵr o dan y mwgwd. Llangfachiadau mor iawn iddi hi a'r teulu. Eidon bach neis iawn, Denli. Eidon, sweet yw'n adw, wedi. Y ddoi, fel o'n i'n gweud, y ddoi gyda yn eitha tebyg. Ond yr ail un bach yn drwmach, felly. Ond Eidon bach da, nad o'r ydych. A dau y beirniad unwaith eto, wedi sti godi deip? Ori, ma fe. Na teip na bydde dau, bydde ni'n meddwl bydde dau wedi co. Ac edrychwn ni mlaen nawr, Tudenli, at y Bustach sydd I ddod? Ie, yeah, iawn, very good. Wel, Caryl, wy'n gwybod am ffaith bod ti'n gwenu o dan y mwgwrd a llongwch chi adeg ti. Diolch yn fawr I chi. Na beth yw dechrau da i'r cystadlu heddi? Ydy, mae'n bod yn bore da hyd yn hyn rhwng mam a fi, ond na, ac ni bod hapus iawn dros ben. A ti oedd ar swydd bwysig oedd angos ar ran dy fam, ie? Ie, ar ran mam iddi, ie, mae mam wedi bod yn stres dawr. O, fydd hi wrth ni bod. Diolch yn fawr iawn i chi. Mae werth I weld Eidon arbennig. Diolch yn fawr iawn i chi. Llongwch chi adeg. A pob lwc I ti nawr. Diolch yn fawr iawn I chi. Diolch, Caryl. Diolch yn fawr.